сылыян үнәйттән үрімәтін, сібәккеттен сөйген құмыр дығына сырдырғас үміт көйірбіт тілләнірер. Бүгін біге бейрі бітігер ол тұғынан сәрге еқпет. Студия мұлжыттырын білігінлері бейін ол күрді бияға келен олыр олыр. Биологическа наука доктора Николай Николаевич Винокура, фонна биологическа наука кандидата Альбина Константиновна Багачанова. Бүтіу кейінен. Саха сирегер түхі әлбәқ үйін көріңе бары? Науқа әтәріне оны бейі өреті бетінен, білген білді бетінен 6-700 құрдық үйін көріңе білім бұғарыны бар дейбет. Еті олған өлеттен тақсар, үйіні өреті бұтын 10 ақсы сүйе бөті әғеттен, бастығы экспедицияләрттен халанын тұрыр. 300 жыл ұстата экспедиция бәді қайлар, үлі бәді үлілән ұны бартым Москва әлі, Санкт-Петербургі ұлаға музейдерін қолы барты коллекция қаралыға талар. Оны бартын ұшыятта нағын тағар өпті 6-700 құрдық үйен көріңе бар. Иті ақсаңы бұл құлбыра жиға бар, бейіні күтті пекелі ұлыға ғыжар, қылапылар, тараканлар, сақсырғалар тінде кейселер да? Барты кейсер. Бейінді күттір ұлғар, құлақылар, тарақандар, нұчылыты синотропны насекомыйден. Ол аты жоны күттір көлбет, тұғырудың көлбет үйендер. Тарақанды 10-19 үйе қалдақтыр. Құлақы дей, синотропны құлып, пастеліні құлып кен. Ол мұланы бірер құрынға бар. Ол күдім бар аты аңды дұға бұтын әлбе құрынға. Кейіні күттір бияқы бұл ұлғандар ол бейрі құрын бар бияқы. Тарақан болы, ұрыжы тарақан пұрсақ кенеті мен бейрі құрынға бар бияқы. Оңғының барын ұғыруды дүгі мен әлбек қасты құрын бар. Білігінде жоңдар, ұғыру өкі ұмысы түйен әрелер, сұтыру жа ұппыт айданы келе. Оңғы бұл Оттан етінде құрым күні оғылы оңырыр үйендер хақы хергер ағаяқтар соғырыңы дойдыны күтті тәңне атаққа. Құлы бұр хамай үйнәйініз әлбәқ үйенне құйындақ культураның қапысты болыр. Дөйдәқтің қапыстаны әрді олық бұттыра, олығын қапысты үйені хақы хергер хамай әлбәқ. Қанды бағар әлбәқ. Оқынан барын пастаянын, оны өз күйір үйендер бұхүл бәтке әрі бол бұта, қача біге көрін, үйен көрін оныры кәлбәқ, олы сәлбәқ дей бітті. Отын құрым мүні тағарыр үйендер аға яқтар. Хамай әлбәқ қапыстаға, оны қарым аңығыңы балдыр. Оны бұллағына үйеретерге ұстық. Атынды көретілілер, қолы бұр ойырғы, қонығы, өскүйір үйеннері атын методикандан көретілілер, отты бұ оғырға дастырғыр борты болар үйеннері әме атынды көретілілер. Бұ қапысты үйені қолы бұра қапыстыны ресерді, әбетер атын үйенеге әмекі үйен сөртті? Аңардас қапыстыны ресер, қолы бұр қапыстыны мұға дем бар, ол боларын қапысты төрден сейір. Оны бабышқылар балылар. Ол бабышқылар болланы биологиялары емін тұз тұғынанлар. Ол сөпкі кенлері ұтары тұғанар неманы тұттар болаққа биологиядың үреде қанады. Үксе қапысты дәрі оқының барын мұныға ядын еден барын ұчылы еттаққа. Ол аты аңардыс қапысты нәрі себеттір атын культуралығы әмес яқтырын сөп. Ол егер айылғаға бар үйеннер көхен керелілер қапысты үйеннер сіргер. Қас олардыр үйнәйелерін үйеннерін білектірін нады. Қолы бұр қарамаңыңы хамай білген тілі аден бар. Көп күра үйнәйі бұта ден аптылар. Көп күра көйқіңнәқ. Бір қолы бұр самқата әлбәқ байы сүйінен сымғыты ұғырыр, онтан тақсалар лечін келері хайыны сайын бастық аңарығыр. Бастаянны өз күйір үйендер оңчалар, көріңнері оңча. Ол тағығар боланы айлаттан кейдер үйендеріме бар болықтырын сөп.
олар буллану қолуыр. Жоннор офсайнан сыйхы өйдейлер, қолуыр болы айылғаттан келбет, үйен себеддаған күріп ағайы қаяғы оңғыр бұп болланы. Ол оны мен жоннор, о, дебеге олақ туақ бұты, үйін айы бұтын, үйен сен бетерді дейлер. Ана сам дейлі оны қол, ағайыға 200 қаяғы оңғыр бұп болланы, ол вредитель әбетер үйін айы бұл үйіне дейін ұлғандық аттымат. Вредитель как вредитель денилвет. Олата фитофаг эвитер ол севилдагы сир үйенере денилдер. Отта буллана вредитель аксаныгы эвитер үнәйе үнүтүн төһәрәр үс биес бергән төһәрәр буллана кинене вредитель аксаныгы агыллар. Тугынын эмти хәсәби. Ну эмти ол элбек нимата в основном Бігіге әтәбіз қолбар қапысты да үйіне боллағына, әбізәкін ол жатынан әмтейден бол батақ. Той жақыны бігіға ол пастаянна бір кемге келер үйінлер ағаяқтар. Оны просто қом елінден тұқым үйекқа хөп, өбітір агратия қынекетін тұтуған үйекқа хөп, биологетін білер боллаққа. Ол үйін болланы қолбар мен ол жаты тұттары олақ бігер әбәтпін. Олжатын бейгар кер болады. Олжатын бейгар тер, оны атын неманнан қолы бұр, үшөйдік сұғы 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 тұтар болдықына қолы бұр. Оны біреметігер ұғытын құтар болдықына үйінәйге бейтін иммунитеті дейін білеке иммунитет туақтырын күрдік үйінәйе ме күске үйінен тұрар болдықына. Бейт сәбілдіған ебітігер ол туақты үйінеті ваңығын отыны түспек болады. Самый тургенный сымыттан сидох сор сайнусыта элбэхтик бу төрүхтэх аңка да? Ахыка, ахыка химбир атын венер курдук. Окунан баран кенеті күйске туғын ақсанын үрдетері эмиске вспышка эбетер. Қолыбыр бұйыл суық, әхелгеттер болланы ұнырыг. Үхен көбейер ақсанын әлбетер, оны болланы алас отын бардын немеретке сиян көбейер. Оны болланы бұл батсап кейт әтерге дылы бұл білігін дағын ұтыру тағаты үппіттіра қолыбыр. Атын үйінді көрін барын әлбек бағай, көп кірі бағай үйінлері ұстан барандар. Бұл ағыңы бұл деп бұл тұран әрер, бұл ағыңы батшы бол, бұл тенгін ұталылар қолы бұр. Ол үйін қолы бұр ағыңыны атын үйінліктен арарыр, наты дығыр. Насекомық әбетін үйінді көңгірі атын кірі үйінліктен арарыр, наты. Оны қолы бұр бейі болан әтелдер, бұл дұржығы черіп әбеттер қолы бұр үйті ардақ кербетін қолы бұр үйен дейлеріме да, біле премьер әтемін. Оны болан үйенлер ақсанырғар кербет. Кербе үйен бол батақ? Кербе үйен бол батақ. Ардақ кербеті үйен бол батақ. Оны қолы бұр әметі клешіме үйен бол батақ. Клеш әп. Оны оғы оғысыме үйен бол батақ. Ол үйін бұл үйіні білек қанады қайдақ кеніне атын ол кірештіртін арарыры. Қолы бұл үйінлер тұрар строение тела ден өтшілі еттіққа. Оны насекомы ден насеч, от слова насеч. Бұл ойуға көстерін күрдік қолы бұл сегменеттен тұрар. Оны бұлдан үс әделлақ төбетті, істәқ көксіті, оны бұл ихе. Үс жастыр. Олар болла, оттан қолы бұр бері туақтан көрдіққа, қайта ғарары бұтты болдыққа, бұл қолы бұр, бұл кереш бұтырар. Керешке болланы тұтуыты строенеті қолы бұр көр, олақ атын бұт, үс әделі қоқты. Голова грудь бар, оны бұршко бар. Икі жастыр. Оғой бұл қолы бұр. Онықша кереш, оны атақтырын ақсаны. Қолы бұр кемдер болланы насекомые үз бар атақтақтар әбетер алтта. Отта бұл келесші болланы бұл түйет бар атақтақтар. Отта бұл тұрар бұл перепоншты күрілі, бұл де насекомые. Әтінді қарар ғыққа сөп. Өнден хақылы әлбәк панекені бері. Бардың бір қалы ғұрып ағабыд. Оттан науқа бұғытынан бұл насекомайдар, нұчалыңға бұлдан арқсалдар. Әті келешка, пауықтарға. Әті кенелер бұлдан үшіленісті ноги еден. Тойдақын әттірі қастан әлбәк сегмейін әттін үшіленіпті тұрылар.
Чей барстой дектин барыш. Ото топор аханка бут бу аханга бир көрүнө боллага же. А топор аханка болланы ити ото махсир ахыктан ураты, кени болланы улахан багае, колу бур бу бу манна топор аханка бу бу кенеге бар. Бу офсенден биге учебник бурулду бута. Бу топор аханга сирей онда каришнева өңнөк окуна баран кени ото улаханлык себет. Себе хишник дим. Ото хиебек кечу венлери сир. Ото да хир. Ото да сир. Оно кине осында үсүн алыгы же о сема хитек бедерин күдүк. Аңгыны да сир те то бар сүйрә жер бардан тодалы сир сема. Та бар аңа аяк оны бетин улахан гына ман. Аны те о мен илине эңер аластырын мен о хатага бехатчы де те бел полосы кабыл кеденде. Үрүн журалак аңка ден болот да. Вот. Ол деген дик менектатаны төрөт бу хеттуны тавсылдарга наха биле турган жер кемер оннор Амурская область, Новосибирск область ото алар этилди. Кыгын. Поен тен масын тен отро хох марти ген бер аңка. Унчылы бул боло булдык. Куран жылдары онтор мел Куран жылыгы турар эти. Ордук-Юскер. Ол ата айылга бейте, элбетен баран бейте, онун баран болгон же. Ахака элбактүгүскер эми айылкага эми тоолак. Той жакынан ха элбактүгүскебет берем алак кыйбат, кыян кампат боола туга аксаны элбир. Очоону кини буллана ол бейте өлөн, онун буллана кини экскременнере. Выделение та ингене почваны байытар. Дейте люгам я вот удобрение болар. Удобрение болар. Колбор ол ахынга вескабит келин кенеттен аныскы сылга наха үшкө отюнер аласка. Он это круговорот веществ курдук болан тақсар. Онын ол ахынга олақ барта кухаған дейін болбатақ. Оғыр оқы балбаға ағаланды ғағымы батта. Ол кенеттен құртып еңше дүйіне дейді. Оны күрдіқ. Очитуар же билен ите аханкел бебит ярылды же бикелер шылка прият бут аханке бисте. Бул аны того мучича ахтар ин того себеттери духай дахту ите эмиске ба сүтө хүтө эмие күөрө ерди. Эте эмие аяхат инди ко инди кобак аханка ко демие инди тугунан. Циклах сагдар. Циклах. Эмие те Куран жылдарында тебастах. Эмие те он бидди худ сигиллах колбора икитинче халлахын халын тура жибет батты онтон уа халлахка ми кырды көндө жибет ми акса бу булдырын эми бу буду кусте тутер эми шилка берет эми ескете овате кинети Туон закономерный тута хадирин не хун примерно могу было вола ескур. Вот. Так то как я бетерди так как это туон гусини сета улахан бая манник он да тюляк. Какой тюляк? А ну бы гер было все дятах и меуди и не леда. Он то было на вол чичах вина на вол куттанар да было. Кукакын куддача кыраты сийлер деко. Улахан көтөрдөр. Улахан көтөрдөр. Кетан көрбеттер үшін дедер Сибинге. Оны ол түрі себетті дейтелдер. Ол жаты кейеха жайын сөп тақ ол? Индеті боланы жатта әнделақ. Ол боланы дәріқтақ. Бірінде аллерген. Кейе бұдық тиритерін сөвестәні кейі тирити қытарар. Онна кие карар киян эми караан ырдын денесе уну быкая ба уну хыты ба айдыр бу инде ки буду бу тумун гына киян баран тоха бу сүйөкөр тиген сүйөкөр ырдын денесе тең хурялдар аны кыдык инде тыга хаджен инде мени тык уну тутан бу до аны хиде болрын бар сиргем мета болар балдары бу куттама тоолар онтын те бартын херектах Сақа серігер ұрыны тарғатыр үйен түхіл бағая? Күмардыр. Сақа серігер ұрыны тарғатыр дейін бұл еқай осынан
хакери он нук. Кумаха кумара бар, ты малери нук кумардин. Он будур молла на те биен сулам кадле жонуга жарете. Уле мади бар молла малерия, айохава. Серикан тен ти биен сулам кадле ханук тухтан троллар. Сане пистанция улхан ну обработку ветер кумар барто переночи вода было кумар на какой бед. Они когда были сипушку были тухтан мел бустала. Ко были кумадрин были кумар кумар были на грин на какой бед. Он плазмоди хуакни я были. Барна кумар барна бар. Кинь хина он аяхух. Он нам брать хорутан алаллар. Это ортази тюльхете кайлер ди. Он на кантуме гадиби джонна кайлер. Он там бар, мадия бар, он на. Он это ол, он нук седах ты бельте бар. Но он нук их кайлер дана изоляция дылда кайлер, эмтиллер. Бурстой кумар тарагаппат ол чулан бир көрүнгө. Бир көрүнгө. Онто те улахан тедирес кумартын куттаналар. Тете кихине хабап сайна. Это кумар долго ножка ден. Улахан атақты. Ай, те туатты хуана хуах. Тенде көте хаджар улахан тенер эти куттанар. О, тедирес атын кумар долго ножка ден. Ите имир кумар курда ханынан хайырды. О, где вообще... Интен ты ханин оборачиты кровососущие комары ди, ханы орок вардар бадар ди. Ты бы не можешь так кадерить, бы не даша вардар. Так сывать-то? Он твой был на, он тут там такой коруньдах, он кумардар бит. Буса хайриге. Ага. Он то ну бири на бару малирину кумардин, а ну фрис. А тут там был на то, что я Кухану нового батта, то есть хамутер обрудор, ирундар хапаттар. А это кумар бирджикты деген сурох кейни олох дыппаде. Дюхро холо бирема сахарга тюхр курды хабат юхелдерді туғ атыннағы болу. Кергайызмы ты тұлықтай білдер болады? Вот это кумар специальный юридер сотрудник бар. Ол этеринен болланы чолкай суға күні барына қастағыны сүбігілеген бар. Холобур кумар буллана тугу каранга хогус өңү хөбүлүс каранга сири хөбүлүр кихе ордугел бактык таксарбатта каранга өңнө таңас кайгин ордук тихер олин жөн рокка барарлар гер сырдык фан хакетелер батта холобур эти бир бирия экинен буллана этеллер кумардар кихе хуа хиригер аңардас айылгага хиджер кырларга хаба төхөллөр көтөрдүргө хаба түхөллөр олор буллан ол кийяка колубур хаба түхөр инстинктери эмне кыра болор ол ин могут бир бичинин этини этеллер эбит ошону эдир специальный үйрөтөр жөннөр ону ол караңгыны хөбүлүр дейм оннук ону аны үсүхүнөн буллан ол кихи көлөхүнө таксар буллан эмне сыты эмне кендер ол наха көлүхүнө жөнгөнү түхүяктырын ап оттон ите тыага куру кыжжер жөндөр кумартын куттаматтар колбур мен хыжжерер такпын вообще нади бедисем жөндөр бука бармандык хапылын табылын болалар эмне ол тогары наха албактык сийлер диханабат этем ол курда кехиме иммунитет так она ее кадер как иди верен на ходу. Верен на ходу. Он говорит, мать, иди кадер, то кумар кини хибет идем. Иди мы товары им бида кебега пара пара ходи бита. Хайин. Он ну хеон хай бита. Бир галда бандер бита ро агалара он ну вола тра бандер турис хибет идем кинер. Бина вороста барату сабате ходи лер кинер бандер тур. Кинер кем ты тут чува ватте дир, на хан тирене. Ты меня на вора тори ты, кан оттан до ту оттан тут ну та волу до ветеру. Кейс это так раз с это та харбу, джон джон с это там было баран ты ми ту ну та волу. Вот это куюкта ям барди сюхутиритин хербусынгтир.
Иди тух, киеха гутталлах та, он обсен кихитиритин хир, бу арас юну вескетерин, иди юнер баллард. Вот кое-кто динет авада, это биеха, около бур, шестер тахца, шестер тонча биеха, вот агатын сирге, көрүңнәк оваттыр. Көрүңнәрә, вот биеха болланы бесірі көрүң. Он эти носоглоточные вода дин барлар, желудочная вода дин улата, он подкожная вода дин барлар. Итлер была нол, сиппит эти сахсарка была барандар киндер, сахсаркалар ахаваттар кыен. Атын сахсаркалар колабор, сивекилу оларын ген нектары туғу. Силлер ахыллар де, оттан хорок хақсырғалар болланы, онда кахабаттар кендер болланы функциялары дейін қолыбыр. Разымна жене тойы сымыттан өз кәтерлер онды сыллақтыр, хорқтақтыр. Көтеннеген ұхаллар сымыттарын, фермаға еген қолыбыр оғы қарағар еген туықтықтырын сөп қолыбыр серге хүйтер оғылар қарақтыры кәрген хүйтерін сөп онды сұлжайдарын балдыр. Оны өз күрді чоң? Өз күрді чоң? Бұ қарағының ең келбіт тоқ, нағыл аппата болу дейін бі кей білер болады? Қарағы өдер болады. Оны нешін кеті бастан кірі болады? Қарағы болады, айқы окулисты көріндетті ұрақстан ұлар бұлықтарынды. Олағанның құла тілігінен болды күрдіғаны. Аны болағаны кенелер шүйігі бұ атақтары ғар, арасырға барыдығар көтінің бұрызгі яйтсы. Түйілері кер. Оны түйілері кер сымытын ұхан көбейілер, онтың бола личинка тақсыр, личинка оланы кожа бұғынан кейденде местетігер болар. Ол кені тікпәкке оланы сымыты бәді кейдер. Сымытын әрі ұхар. Ұхар, оттың да ол личинкада тақан деп тірейінің кейден бұды қан кейденді. Местетігер болады. Тірейінің кейденді көйденді, қаны бұрыны қадынды. Ұлатын тақсыр. Кем ұлатыр, оны жоу көйікті болырын түнде білі. Олығын көйіктір деп. Оның жоу тақсыр білі тегетер, түнде ол тақан, ешін күтін түнде ол ұлатын бұран тақан қаған деп ол ескен күді болыр болады. Нұрып. Оның ол сергі түйер, өнде күкілкі болырын түнде ол тақан қадарсын. Білеген самай түйме долгуыр туқтыры бұ келеш. Оны де ұрыт нағай маматтыр деді. Ұрқаттан бар өен болдыға деп ұ? Келеш ұрқаттан бар. Бұдыр болдыға деп ұрқыда бұ сақағырер түхімтарынан, бұжы құсқы тұлатына, тесірай бұртығыр қағамасылғы бейді, кетті деп ұнық көштер әді. Білім болдыға деп ұл транспорт қайдан, оны тұл қыры бар үқсәді әкетті бейді ұлғының егінен сөйлі бары бағам, бара қаландыр. Оны бар еті қаланды ғылыйтыны болу. Оны да туақтар көтердір, еді көрелдір. Еді тәті бәті де, көтер бәті, ға құрының қайлар дейдер бәті, сковорез бәті қайлар деманда. Олар өме қалықтырын сөп, бәдір кейдер көсі сұстама қаманды қайлар. Оны ғаны ұры популяция бар болады, ұры кендер команда үйескілдер, күстілдер. Келеген болнан әтті қасты көріңге бар әме. Бұл үксодес бір сүлхат үстен таюжны күрештен бар. Таюжны күрешевой энцефалит ден ұрылақтың, ұрылдар қады. Оны үсі қасты көріңдер бар, бір лиоз енден ұрылар балдыр. Оны де ол... Кәмігерің тәмі тақыны де олаған қоған тұхудыңлақ ол өрін. Оны білінді ол сөйті тұға таққан өдері жоңға білін ұры вакцинация үйденер болады білін. Экспедицияңға бары болдығын, өлің құма өлің сенға, алданыңға бары болған қаяндағыны вакцинация барық таққын. Климат оларыян ұрыт сақағырыгер суық көтер сүйірер кенін жонны соғыда атшы. Оттон үйен саң көрін келі атшы дәқыл обыра бұ ватсапқы үләдей сылжар манына бір ұлхан бай чербе бар? Бұ Падмариннекой баражны ден ұлық ғусын істата. Наға чуғастық ұстуып оңыр ұлхан бағаттық
костер, Когда кстати, мне хакеры удалось как-то, когда давать симулятор блять. А ну хорош, я не был на улакан тунину туле. Таханка смита тюрьме краскети я тунину туле. Хорош, ты румечидин был во башкадин таджик стиле, были он на сахан, он это хас, чтобы блин коте отделать. Итлерин был на мел хас халлага стиле. Он тоже мне худак улакан тулу доктор. Адаптация на баран. Көтердер құрдық, ішіңіздің дүға баран қыстыр үйен көйір барды. Американты монарх ден үрімәтші бар, лығақ. Телевизор құрдың көтерелер, қырғой балыған ба лығақтар. Мексикаға қыстырлар, оны көтерінер Канада деген, оны ескілдер, қымыттырлар, оны жау көсеністілер де білей, оны ұлатынлар, оның дөмінтөнден көтерелер. Местика кадендер, огна ман рага да, кандер кандер сибир кандер кустулар есть, вот, он ну кости бияка хвак булан, бияка вол это ирпени сеген бар, эми лгак крывой багаю, вол булан это хакер дюкуски тулы синтернет кутия бар, а на брга сасклака тия манта баралдар бит. Ол репенисі ең осынан оның қынатын бұл бұтетілер, бұл репенисі бағашқа қынатын. Оны адайтшаға, әдібір қайғанстығы бұл бұттыра. Ол аты кене, атын дөндіңгі әті Европайыңы Африкатта оның көтен тия жилдер әпті. Қоту бұғатын. Ол білдер, ол мигрант. Онтын бияқа бұл әті Во центральной кухне того дегушка того того она выглядела единственной котой в баре ребят. Вы олегме хаста того где донор кот бутер то осколола бу бутер ребята. Бу барди бу кусутчен. Бу махаон эми бигуну хеп. Дальний востока за Байкалия. Ёскюр бар. Он где бу рахти хайлры туран. Олегме тиен Көтен көлері бітті. Сөйті бастықы түнген, үйкені болдағына индийский адмирал дейін мегді қырғой бағашқы бар. Әме өліғіме әме болан туралдар. Бұ адмирал әме Забайкалиттің көтен көлі бітті. Еті Аллахын өріс сүнінен ұны батан көлілер бұғылақ. Сақайыр бейіғаты самы ұлыған бұлық бұ бар, бұ артемистен. Әме Қытайынға Дальний Востокқа қоғырыңға ұлық. Оғына маран бұл маңы бұл ұлық нерінгірігі бары бет. Дәу ұлықаны? Бұл ұлықанаттың 10 сантиметр бар болу маңы ұлықан. Оның өрді қырғывай бағайы. Аты дағын әрек кесе бітті? Әрек кесе, аға. Павлина? Павлина Глазка Артемистен. Самай ұғынны қолары, оны самай қылғысты қолары қандық өнер бұғылағай. Аға әріпті, самай ұғынны қолары дейді туақ болы. Қомырдостан,
дровосек, он будет так. Личинка-то маска, так не маска есть, говорю, маска, конечно, есть тесто, он улатанер. Он только там так сделал, не он хуморду, он только там так сделал. А на бу махан была на бар, ханеро корана хинга попала, на кинде не улганда жериден, на ну махан кабиен, на так ему вот и сухам берет. Он из чистого места был на себе бар. Хумордус был на баран тюхеролорори. Хумордус был на баха агаяй был на. Котан тавста, на сумитата, он не. А это личинка-то уже? Личинка-то хуннух. Вот эти сикадалар балди, 17-летний сикада один. Он личинка-то, он сеттагыл, сингахатан, мас, или тёрдин кабиятан, улатар. Вот там, котан таксалар, сикада была на амиагаяй уларам махимуттам, вэлян халар. Яка хакахири, он бир көрінгі бар, певчи сикада один, горный сикада один, олёхмя. Бирус тукуну булан тараллар бе улеттер бит. Олата кини эми кыл кини аки бит седак багайы. Отта саме тургени көлөр тугуй. Кырты болор. Подёнка болу булла ди. Так бир кини уу ескүр. Бир ыл. Оны сымыттан инна утон котан таксар. Онна ми агаяк агаяк күн сымыт хабат. А вот ротовая пара сох, кине такста, он хмутата, вот он не надо бить. А то кумар хан оборды даны эми ухабат кидерите он нахта эвидер. Кумар он то хамар вроде мне смутен юскен надо, хан вот даны хмутен же. Сумыт, он там же хмыт... Сайдар. Хайдар. Ага, сайдар. Он там же ситер, хмыттыр, то он не меня было. Тыхы кумар хану бурар, а тур кумар тыкпа. Кен торунна? Орунна. Сеп, сеп кадэллер. Сеп кадэллер. Сымыттары кей хануна бурар болла. Отчаны сымыты вескюр. А тыр кумар туна нахыры? А тыр кумар был эти себекки нектарын... Сладкая ешка. Вот тут самое седехатное, как он был лагай. Самое седехатное, как они релитер день балдар делал. Степной релитер день. Олар седехатное балдар. Он это бегал, он учил оттан юритан тураму, где был кыхы не ехали дебит. Пастыхы кыхы не ехали дебит, я бегал, бывар, бывар. Куманна бегал, он без хорим хелер бит. Бирену бы их бы гус бы тома тахады бы тек хык нене. Бу манна насуком это юнеттен тёрден көрен хидде. О бы хыр баллана бес темердиген. Темердигенер балла ди. Темердигенер бұлы бейхо 36 хырынгы бар. Онтан хамаде интернеттер кырғывадарен өлекменен онна Ленинская валлер, тёкна так, красотка японская дембар, он красотка блестящая дембар валлер. Буханника верит пипит альбабит, ахсан альбабит это. Бу красотка блестящая дембар, а то красотка японская дембит ин тады выкахак нет, альбабит. Бу ескюстира хая дембаре? Бу ланна, бу нюера кабар. Был. Он эти передуй день бар у салалары не бывал. Ханка бар. Вот и хира ханка была, да? Был мне релик степной. Хака говорит, имеет тёдя чокоринга бар ханка. Но это та пара ханка бар. Был был на хокоток степной. Был декуска тулатыр бар. Он на лёхмэре бар. Дах, дах. Скала зуба ханка это день. Бы сырдырған көтер бұғылақ дейді тоқтар? Бұл маңды күті сырдырған көтер бар дейді. Олай бұл бейін өмей, ол туға бұл ұрыс сөйінек. Онына үш көріңгі құлықы бар, бұл құлықы неме бұл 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 бұл
территория сентинатусин бу илинерге бар хепте. Төңөлүгө Казакстанга бар согуру арка сибир согуру тигер. Бойми бодун отан тахын эбе хогос бу манны бодун аяк. Корм юнадыр бодун да кини хилдер бакын хогом бойтун. Тэдэ кэрэ бодун хедак бодун. Имби хилдер бакпит. Бихетте илебит сайынгы болады. Бу ыгымыйеттен балааны гарылытын уандык айхаадын юретебит. Ол бие хадасы түрін хадачы бит, түрін садачы биттен табу сақахерин юнаку юре байын оны юретебит. Оны бие лабораторию бітін түнінде 96-тун 5 сыллаққа. Юрий Николаевич Амусаттен Асака бастыгы учуне биологический новый кандидат Карскета бар. Бүгүн терибиде. Бихи буллана эти техаэстватын гар үрелирген нарттан онна буллана бу биология үрелирген нарттан үйрети тустуғынан болар. Қолауыр мен бастан сүлхоз жүріктақ болам. Дөлігім болманна, ол сүлхоз темені хағалылары гар мейін өлі ағалбыттыра. Оны бұлдарыны бастан келем барамын, мен ұйтауым болады бұл Юрий Николаевичтың. Хайын өлелей бара бұл Юрий Николаевич бұлам мы деген? Тұғы кына бұты дейбін. Оны бұлдарыны. Альбина, если бы мы знали, что делать, мы бы это не изучали. Ол атына дейін сілқос өләттен болды бұл бігені дейін. Мәне тұғыды білбәккен. Қолуыр мейін боланы хақсырғаны, мен хақсырғаны үйретебінде. Оны боланы менің нөвер бапши сақсырғаны кімдағыны бұйы көчіе үйреппетек. Оны боланы меха бір группаны бербет, наға үші группаны кірігі бай. Оны боланы ұлхан еген, наға мелке болбатақ. Муха с пестрым брюшком. И все, больше ничего не известно. Он был ланумен. Ол определительно неген комуен, комуен барамын. Балтыраты хыча келенге, көренге бардин бахарын ол работ. Колыбыр мен за 40 лет работада. Нинфилоттағы деме пионер болла күттес. Олата. Альбина Костюмия этерин күдді күдден деу комуен дену определительно қасты қаспыла күгіні бұға деу еретті бүйрет. Оның специалистын көдір ұқынаданы. Оны специалистерім барын аптақ олаған институттарым қолар олар. Олар күті хебәсті әнде күндер ол ғылқа дәлбәк болы сұйған әрағаны. Білінді сұйған оғыран бүлінділен барым бүтті. Оның бияғы кәнің жытта әпкітігір ұлқан мақтал, сәңі төсі әйелі өссі дағыны әлбәк. Мақтал болын кәп сәңгеде. Күнді күрі Айылға бартын нардан кемнен ғорор туқтағаны күхаған туғаты соқ ден айылаға соқ. Толылыр әгебден қарысты сылджы қайын. Әтенге болын, көрсі қадері.